esta fecha hace 150 años ocurría uno de esos tantos hechos negativos que marcaron a la lengua guaraní. Pues ni bien terminó la guerra del 70, con la muerte de López en el 1 de marzo de 1870, fueron unos días después, para ser exactos, el 7 de marzo de 1870, repito, hoy hace 150 años que el gobierno provisorio, que era parte del ejército de ocupación de la posguerra, ordenaba a través de un decreto, repito, de fecha 7 de marzo de 1870, entre varias otras cosas, en el artículo 10, la prohibición de usar la lengua guaraní en las escuelas de la República, que sí los alumnos se comuniquen en español, pero quedaba prohibido el uso de la lengua guaraní. Péva peteĩ mba'e pe ñorairõ opa riremínte, apa riremi ja'eháicha ojehu va'ekue. Ha opavave peẽ pehendúva ha oĩ'arã katuete heta ambue tapicha oikuaa porãva mba'éichapa pe ñorairõ guasu mboyve, pe ñorairõ guasu aja ha pe ñorairõ guasu rire, oĩkuri heta umi pytaguakuéra apytépe oúva ñande ári, he'iva'ekue voi ñahundi hag̃ua, jajuka hag̃ua, ñambogue hag̃ua Paraguáipe, ko yvy ape árigui tekotevẽ jajuka raẽ guarani ñe'ẽ. Péichama voi he'iva'ekue Bartolomé Mitre, ha'éva Argentina retã ruvicha, ha ha'e opyta mandu'arãme upe ñe'ẽ vaiete he'iva'ekue rehe. Si queremos eliminar al Paraguay debemos primeramente eliminar la lengua guaraní. Ha péa upéicharamo ñorairõ guasu aja ñane retãygua Francisco Solano López omoakãva he'i pe ojapo pe ñande jaikuaáva jeva oipuru pe guarani tuichaháicha ko ñane retãme ndaipóri va'ekue voíngo oñe'ẽva castellano, sa'i voi oĩ ha pe ha'éva peẽmengo ndaha'éi ai peteĩ mba'e ikatúva ja'e tuichaite mba'e piko pe ojehúva amo ipahápengo pe ojekuaakáva jeva'ekue pe ñane retãme oñeñe'ẽveha guaraníme ha péa upéicharamo López mombareteve. Ha'éngo ohenói va'ekue 1867-pe peteĩ aty amoite Ñe'ẽmbukúpe, Paso Pukúpe, ohenói umi guarani oikuaa porãvéva ha umi apytépe oĩ va'ekue Natalicio de María Talavera, Luis Caminos, umía, ha he'i chupekuéra aipota peñomongeta peẽ peikuaa guarani ha pejapo ñandéve peteĩ achegety. Achegety ko'ág̃a ja'e castellano-pe abecedario, sistema ortográfico. Ha mba'éichapa ikatúta jahai guarani. Ha péa ñande jaipurúta ñamyasẽ hag̃ua guaraníme ko ñane remiandu, he'i ha'e. Ha peichahápe umi tapichakuéra oñembyaty ha ojapo peteĩ achegety, peteĩ abecedario. Ha péape ojepuru va'ekue pe ñorairõ guasu aja umi kuatiahaipyrépe. Umi kuatiahaipyre osẽ va'ekue pe ñorairõ guasu aja oĩkuri umi apytépe Kavichu'i, El Cacique Lambaré, El Centinela ha La Estrella. Ha mokõime ojepuruve pe guarani, peteĩvape ojepurumeme voi pe Kavichu'i ha pe ambuéva katu El Cacique Lambaré. Ha pépe upéicharamo oĩ haguéicha marandu ha umi mba'e ikatútava ombohetia'e ñane ñorairõharakuérape, pépe oñemyasãi, umívape oñemyasãi. Natalicio de María Talavera niko peteĩ kuimba'e katupyry heta mba'e ohai jepe va'ekue ha peichahápe toryjárõ ajépa pukarã ombohetia'e hag̃ua ñane retãyguávape. Peteĩvape che chemandu'a he'i ka'i jagua ha mbopi. Mbohapy aña rymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga ka'i jagua ha mbopi. Pedro Segundo el Ka'i, Bartolomé Mitre el Jagua, Venancio Flores Mbopi, la Triple Alianza-gua. Péicha omoñepyrũ Natalicio de María Talavera-pe jehai. Ha péva opyta mandu'arãme, péva héra Ka'i Jagua ha Mbopi. Ha umíchagua heta oñemyasãi jepe El Kavichu'i rupive. Ha péicha avei pe El Cacique Lambaré. Ha ha'e haguéicha peẽme oiko pe ñorairõ guasu ajépa, taha'e ha'ehápe Kurupa'ytýpe José Luis Díaz oñe'ẽ va'ekue guaraníme, jajuvérõ ko'ápe Pirivevýipe, Pedro Pablo Caballero oñe'ẽ va'ekue guaraníme, Gervasio León pe mitã'i ojuka va'ekue Mena Barreto-pe, ha'éva el Conde Deu mborayhujára ajépa péva pe mitã'i Gervasio León oñe'ẽ va'ekue guaraníme, umi mitã'i oñorairõ va'ekue Acosta Ñúme oñe'ẽmbaite guaraníme, umíva ndoikuaái inglés, francés, portugués, umíva guaranípe iñe'ẽ teete, isykuéra okañy va'ekue pe ijerére pe Acosta Ñúme, upéi osẽva oñorairõ hag̃ua imemby rayhupápe, umíva umi kuña oñe'ẽ guaraníme. Péicha umi kuña ojejuka vaiete va'ekue Pirivevýipe, umíva oñe'ẽ guaraníme, ndoikuaái inglés, ndoikuaái francés, ndoikuaái ambue ñe'ẽ, guaranínte voi pe ojepurúva. Ha upéi ojehu pe ipahapegua, ojejuka López-pe, primero de marzo de 1870, ha upégui ou pe amombe'u va'ekue peẽme ñepyrũrãme, osẽ pe kuatia, peteĩ kuatia guasu, omboguapyhápe héra Cirilo Rivarola, ajépa, ha gobierno provisorio rérape onohẽ pe kuatia guasu 7 de marzo de 1870, ha peteĩ hendápe pépe he'i anive hag̃ua ojepuru guarani ñe'ẽ mbo'ehaokuérape, mitã oñe'ẽva'erã castellano-pe, he'i. Ha péicha oñembotove ñepyrũ pe ñorairõ guasu rire, pe arapykuéri oúma heta mbo'ehára ohova'ekue Argentina-pe oñehekombo'e, ojevývo ñane retãme oñepyrũ hembe jeguaru oñe'ẽ vai guarani ñe'ẽ rehe, ha oñepyrũ peichahápe ojahéi mitã'ikuéra rehe. Anive pe ñe'ẽ guaraníme, oñe'ẽva guive guaraníme, ko'ág̃a guive oje'éta chupe guarango, ha opyta pe guarango ko'ag̃aite peve. Ha péicha avei umi mitã jepémo oje'e chupekuéra anive hag̃ua oñe'ẽ guaraníme, ha'ekuéra oñe'ẽ oipuru, hogaygua oipuru avei, amo ipahápe ojehasa pe mba'e ivaivévape, umi jejahéi ivaivévape. Sapy'ánte ojejuhu peteĩ mitã'i ajépa mitãkuñe'ẽ oñe'ẽva guaraníme ha upe hague rehe oñemoñesũ chupekuéra. Ha pe ambuéva katu oĩ heta ojejurupete va'ekue, pe juru, boca pete, pegar, pegar en la boca. Moõ rupi ñande ñañe'ẽ ñande juru rupi. Ha pe ñañe'ẽ jave mba'e jaipuru jepi guarani. Anive hag̃ua jaipuru guarani, pe ani hag̃ua ojepuru guarani oiko pe jurupete. Ha peichahápe oĩ heta jejahéi ojehasa va'ekue ko ñane retãme. Ha jepémo oĩ hetáva ojahéiva oñeha'ãva oñembohory guarani ñe'ẽ rehe, guarani hekoverosã, imbarete, ipu'aka opa umi mba'e vaiete rehe ha amo ipahápe ko'ag̃aite peve ñane retãme hetaiteve oĩ oipurúva guarani ha mbovy gueteri oipurúva castellano. Jepémo py'ỹi osẽ péicha tapicha he'íva nahániri ndahetavéima, oĩ hína peteĩ mburuvicha ko'ag̃aite ndoipotáiva jepe oje'e héra ág̃a ha'e he'íkuri ñane retãme opaitemaha guarani oñe'ẽva ha natekotevẽimaha oñembo'e. Upévare chemandu'a ohesénte avei ha'ese peẽme pe ojehuva'ekue 1870-pe ojehuha gueteri ko'ag̃aite peve. Ya iporã ñanemandu'ami. El primer, el 7 de marzo de 1870 se prohibió el uso de la lengua guaraní en las escuelas de nuestro país a partir del gobierno provisorio instalado por el ejército de ocupación de la Triple Alianza.